Angin kencang disertai hujan deras di Kecamatan Rawajitu Selatan, Lampung menyebabkan puluhan rumah warga dan fasilitas umum rusak. Warga sempat panik keluar rumah untuk menyelamatkan diri. Badai guys, warungnya pindah, boleh pindah itu terpindah. Puluhan rumah warga rusak diterjang angin kencang dan sejumlah fasilitas umum juga ambruk. Sebagian besar kerusakan rumah warga yakni pada bagian atap hingga membuat suara gaduh. Akibatnya warga menjadi panik keluar rumah untuk menyelamatkan diri. Hancur, kena angin barusan, hujan angin, hancur semua. Kompornya mencelat, mengendi hilang. Ya Allah, nasi goreng ngumplek. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.